miˬ ve a shaꞈ leh k'ai peuˬ lawˬ. Yawˇ hui awˬ lawn htaꞈ g'a kuiˬ dawˬ nyi k'o, yawˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ htawˇ yaˇ laˇ. Awˬ suhˍ gaˇ la k'o, kawˆ piˇ maˇ kawˆ cawˬ, awˬ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ ve le. Oˇ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a maˇ shehˍ laiˬ ve htawˇ, cawˬ miˬ leh g'a maˇ miˬ oˬ lawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ ve-oˬ, nawˬ ve nyi hk'a shiˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Lehˬ hk'aw ve hkawˇ chaw chi hk'e g'a te tuˬ, g'a htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh k'oˆ lawˬ. Awˬ suhˍ gaˇ la k'o, kawˆ piˇ maˇ kawˆ cawˬ, awˬ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ ve le. Oˇ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a maˇ shehˍ laiˬ ve htawˇ, cawˬ miˬ leh g'a maˇ miˬ oˬ lawˬ. Awˬ suhˍ gaˇ la peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Awˬ yiˇ awˬ ha teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hkuˆ jaˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a htaꞈ k'a poˬ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ tuˬ ve hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ gaˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˬ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve bon htaꞈ maˇ heˆ jaˇ ve le. Cawˬ lawˬ ve aꞈ kehˉ piˇ shehˍ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Ha lehˬ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh piˇ loˬ. A hkawˇ a ve teˇ hpaˍ awˬ ve chaw ve laˇ chehˇ peuˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a maˇ geh jaˇ ve le. Nawˬ maˇ jawˇmawˇ ve hk'e ngaˬ hui hk'oˆ k'oˆ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ tuˬ ve hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ gaˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˬ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve bon hk'a maˇ heˆ jaˇ ve le. Dawˇ law ve aꞈ kehˉ piˇ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Ha lehˬ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh piˇ loˬ. Ngaˬ hui haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'e geh laˇ shehˍ caˍ daꞈ leh, ha lehˬ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw hk'e geh pawehˇ te yaˇ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ suh tiꞈ leh, g'uiˬ kaꞈ suh yuˬ ve laˇ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ gaˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˬ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve bon htaꞈ maˇ heˆ jaˇ ve le. Dawˇ law ve aꞈ kehˉ piˇ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ. Ha lehˬ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh piˇ loˬ. Lehˬ, awˬ hkiˇ peˍ liˇ heˍ maˇ, ka naˉ nehˬ 16 maˇ te leh awˬ g'uˇ suhˍ lehˬ, awˬ hkiˇ peˍ liˇ heˍ maˇ, ka naˉ nehˬ 16 maˇ chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, Noˉaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ mvuhˇ lawˇ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ leh ngaˆ hk'a peu-eˬ mvuhˇ lawˇ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve haiˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ hkui piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ te leh, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ te peuˬ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi ve cawˬ sheˍ, cawˬ taˍ sheˍ ve ceh ceh, caꞈ ti ve awˬ yanˇ leh caˬ g'uiꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, kaˆ ve awˬ yanˇ leh haw ve awˬ yanˇ, mvuhˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ sheˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e taw, g'aw sheˍ yaˇ-oˬ leh teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ. Ha k'aˉ pehˇ jaˇ sheˍ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh yaˇ. Yaꞈ nyi leh nawˬ g'aw yuˬ ha sha sheh k'ai leh gaˬ sheh pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ lawn piˇ teˇ nyi, nyi paˇ teˇ chi heˍ hkawˆ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ nawˬ bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ lo gaˇ chehˇ lehˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ meuˇ ka hkiˉ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ ka chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ceh dawˇ pawehˇ te chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui gaˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Liˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ ngaˬ hui gaˬ laˬ sheˍ yaˇ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ hk'e le ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ chehˇ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ venˇ baˆ pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hk'aˇ tawˍ tsuhˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ laꞈ ka hkawˇ lo suh leh sheˉ laꞈ sheˍ awˬ suhˍ yuˬ leh, ngaˬ hui venˇ baˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le a shu nyi hk'aˇ ve nyi ma g'aˇ miˬ haꞈ hpaw leh, kaˇ sheˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ laˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chaw hk'aw nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ leh nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ yaˇ paˍ nawˬ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Noˉaꞈ awˬ lawn, nyi chi a, Noˉaꞈ awˬ lawn hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'e te ve nyi heˉ laiˉ pawˆ g'a kaˇ cawˬ chehˇ tuˬ yaˇ leh ngaˬ yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ awˬ lawn ca dawˇ ngawˉ ve leh, mvuhˇ lawˇ k'oˍ te, mvuhˇ lawˇ k'oˍ hk'aw geh a k'aˉ tuˬ hk'e te leh, awˬ lehˬ miˇ G'uiˬsha yuˬ pon viˇ sheˍ a g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve pon laˇ sheˍ, awˬ piˍ leh hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo le a, a nyi teˇ hpaˍ le a, Noˉaꞈ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ leh ngaˬ yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Noˉaꞈ pon laˇ sheˍ awˬ yanˇ k'oˆ hk'e le yawˇ mvuhˇ lawˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ leh, dawˇ ngawˬ leh 50 nyi 50 ha mvuhˇ yeˬ la lo gaˇ ve, a k'aˉ hk'e tawˍ taˉ chehˇ le, hk'e te ve a k'aˉ zuhˬ sheˍ le, hk'e hk'e tawˍ te chehˇ le, mvuhˇ chehˇ yaˇ leh awˬ yanˇ, yawˇ mvuhˇ lawˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo yaˇ mvuhˇ chaweh chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te chehˇ le leh, a htoꞈ htoꞈ liˇ hpehꞈ hk'a sha sha maˇ heˆ leh, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ a chehˇ yaˇ-oˬ. Chaw geh leh maˇ heˆ sheˍ leh yawˇ tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ geh chehˇ yaˇ mehˍ leh, tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ le teˇ ceuˬ cehˬ leh maˇ heˆ leh, tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ le laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpaw chehˇ yaˇ pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ chaw hk'aw le hpehꞈ haꞈ chehˇ tuˬ yaˇ leh, hk'e te ve awˬ pi ma, awˬ ve awˬ pi ma teˇ leh awˬ hkiˇ ma geh teˇ geh g'a chehˇ leh, awˬ hkiˇ ma heˆ leh awˬ puˍ awˬ shiˍ chehˇ yaˇ leh hk'e maˇ ceh maˇ cawˇ daꞈ leh, hk'e te geh liˇ yawˇ mvuhˇ yaˇ mvuhˇ chaweh g'a chehˇ yaˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve ve haꞈ dawˇ ngawˬ leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chaw hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ hk'aw kehˬ le, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chaw hk'aw lo a pon laˇ sheˍ, nyi paˇ 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngawˬ k'awˆ peˬ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ leh Noˉaꞈ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ yonˍ sheˍ yaˇ leh, hpehꞈ maˇ sha leh hpehꞈ haꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ laˬ heh maˇ g'a te leh hpehꞈ bawˇ sheˍ leh, na gawˇ sheˍ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˇ sheˍ leh freedom maˇ cawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ hk'e te nawˬ g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ maˇ hkuˇ le a, nawˬ ve teˇ hk'e te g'a hpuˇ le a, Noˉaꞈ hk'a hk'a shuˍ awˬ moˍ maˇ maˇ heˆ leh, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ g'a hpuˇ chehˇ yaˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve Noˉaꞈ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ mvuhˇ lawˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ chaweh chehˇ piˇ le a, G'uiˬsha yawˇ haꞈ second chance k'awꞈ piˇ yaˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ awˬ hkiˇ peˬ k'awꞈ tanˍ te tuˬ a, awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ yaˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve yaꞈ nyi a nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le a leh, pon laˇ chaw hk'aw lo nawˬ hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ le a, yaꞈ nyi tanˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai chaw hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, nyi hehnˇ teˇ hpaˍ haꞈ leh a nyi haꞈ awˬ hkiˇ peˬ k'awꞈ te tuˬ leh, Awˬ hkiˇ peˍ kawˆ teh tuˬ awˬ yanˇ kawˆ pehˍ htaˇ g'a shiˍ ce yaˇ-oˬ. Bon la sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ sheˍ te sheˍ leh nawˬ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ taˉ leh a lehˬ, yaꞈ nyi tanˬ leh k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ k'oˆ sheˍ te sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha pa taw leh, shu nawˬ kiˉ nawˬ naˆ chehˇ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, hk'e te ve teˇ maˬ k'oˆ a gaˇ sheˍ lehˬ, Noˉaꞈ awˬ lawn haˆ ngawˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Noˉaꞈ yawˇ leh teˇ chaw leh te maˍ leh, hk'e te hk'a shuˍ yawˇ awˬ yaˇ paˍ lo a loˍ, awˬ hkiˇ ma lo a leh awˬ miˇ ma lo a, hk'a chehˇ sheˍ awˬ maˇ g'a leh ha luˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ve a nyi leh a, teˇ g'aˇ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te maˍ leh, teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh nyi hk'aˇ maˇ suh. Hk'e te hk'a shuˍ a nyi teˇ geh a hpawˇ la leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tuˬ luˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te hk'a shuˍ k'oˆ gaˇ sheˍ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le haꞈ luˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a htoꞈ te le ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, a nyi chaw awˬ to laiˉ g'aˇ le a, awˬ hkiˬ teˇ maˇ hk'a shuˍ leh a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ te lehˬ, a nyi awˬ G'uiˬsha ve awˬ to hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ve yaˇ-oˬ. Hk'e te hk'a shuˍ awˬ to haꞈ k'oˆ ve nawˬ awˬ to haꞈ, nawˬ ve awˬ to haꞈ dawˇ leh, awˬ pa nu na nyi mehˉ nawˬ mehˉ shiˍ teˇ g'aˇ na le, nawˬ te tuˬ ve na awˬ yanˇ mehˍ lehˬ, mehˉ shiˍ mehˉ heˍ leh maˇ cuˇ lo chi ma tehꞈ leh teˇ g'aˇ na le, nawˬ te tuˬ ve na awˬ yanˇ. Te tuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi a nyi teˇ hpaˍ leh lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loˍ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha a nyi teˇ hpaˍ haꞈ pehˬ laˬ sheˍ laˇ shawˍ haꞈ jehˇ leh, a nyi piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ, a nyi te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ paˇ ve a g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te Roˉmaꞈ liꞈ 12 5 ma k'oˆ sheˍ lehˬ, a nyi chaw maˇ le a, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to te tuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. A nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ sheˍ awˬ hkiˬ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te hk'a shuˍ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo lehˬ, G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ laˇ shawˍ lehˬ, nawˬ te piˇ te hpehꞈ, nawˬ te maˇ g'a te leh k'oˆ nyi mehˉ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ pehˬ laˬ heh nawˬ piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ laˇ shawˍ haꞈ jehˇ leh, yawˇ awˬ pon kanˉ te loˬ lehˬ. Hk'e te ve Noˉaꞈ haꞈ g'a ngawˉ, yawˇ ve awˬ lawn haꞈ ngawˉ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'e te leh g'a mawˬ sheˍ le. Yawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e te leh awˬ lawn kuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ awˬ yanˇ k'o le a, G'uiˬsha yawˇ geh hk'aˬ htaˇ le chehˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yawˇ geh hk'aˬ htaˇ le chehˇ chehˇ yaˇ, yawˇ htaꞈ ngawˬ haˆ sha chehˇ yaˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw le, teˇ pawˆ pawˆ ve na jaˇ sheˍ lawˬ hkuꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, oˇ ve a htoꞈ ma k'oˆ le ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ sheˍ lehˬ, nawˬ nyi ma lu sheˍ, nawˬ nyi ma maˇ cawˇ sheˍ lehˬ, shu nawˬ hk'aˬ mawˇ hk'aˬ na k'oˆ sheˍ, awˬ ceˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Noˉaꞈ geh chehˇ chehˇ hk'a shuˍ, nawˬ teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi a nyi geh teˇ yanˇ G'uiˬsha chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve bon la sheˍ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aw hk'e te chehˇ teˇ yanˇ lehˬ, k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo Noˉaꞈ haꞈ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'e g'a mawˬ le. Noˉaꞈ yawˇ mvuhˇ lawˇ kuˬ awˬ hk'aw tawˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chehˇ kiˇ ngaˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh tuꞈ tanˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ ce. Hk'e te hk'a shuˍ, bon la sheˍ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ, k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ hk'a hk'a shuˍ, G'uiˬsha haꞈ awˬ hkiˉ peˍ te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ lawˬ leh a nyi shawˍ mawˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi a nyi chehˇ sheˍ mvuhˇ miˬ ceh pehˬ jaˇ mehˍ lehˬ, chehˇ sha jaˇ. Awˬ ceuˬ ngaˬ leh cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, teˇ pehˇ ve lehˬ, miˬ nyi taˇ laˬ loꞈ liˇ maˇ nyi ce lehˬ, hk'e a shaiˍ hk'a leh shaˍ leh shu yehˇ lo laˇ shuˍ maˇ yaˇ mehˍ. Caˇ tuˬ liˇ nawˬ meh ve nawˬ lehˬ maˇ jeˇ hawˬ. Teˇ nyi cawˇ hawˬ mehˉ ve lawˬ lehˬ, mehˉ ve lawˬ. Mvuhˇ hk'e te hk'a shuˍ a nyi a shaꞈ teꞈ cawˇ hk'aw lo, a nyi ngawˬ mawˇ leh a nyi vaˇ ngawˬ g'a chehˇ sheˍ, a nyi nyi ma cawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngawˬ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ ve lehˬ, Noˉaꞈ cawˇ sheˍ a cawˬ piˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi miˬ chi awˬ ceuˬ ngaˬ leh pehˬ lawˬ g'uˇ laˬ yaˇ lehˬ, ngaˬ teˇ hk'a shuˍ a nyi a shaꞈ teꞈ cawˇ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ awˬ hkiˉ peˍ te leh, Noˉaꞈ tuꞈ tanˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve yaˇ te leh, hk'e te ve Noˉaꞈ tuꞈ tanˇ yaˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'e te g'a mawˬ le k'oˆ ve lehˬ, yawˇ miˇ nyi chi hk'aˬ chehˇ hawˬ G'uiˬsha haꞈ tuꞈ tanˇ nyi maˇ heˆ lehˬ, yawˇ tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˉ teˇ hpaˍ tawˆ piˇ chehˇ hawˬ maˇ heˆ lehˬ, yawˇ nuˬ sheˍ yawˇ chehˇ G'uiˬsha a kuˬ piˇ yaˇ g'a shiˍ yaˇ. Mvuhˇ hk'e te hk'a hk'a shuˍ a nyi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a nyi awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ, leh G'uiˬsha a nyi haꞈ yuˬ pon a tuˬ, G'uiˬsha ca leh a nyi haꞈ awˬ bon na tuˬ, a nyi a shaˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ teˇ geh awˬ yanˇ piˇ a ve lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha awˬ bon kanˉ te. Oˇ hk'e te chehˇ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ca leh a nyi a shaˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ na tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e te ve laiˉ g'aˇ naˬ ngawˉ chi awˬ chawˇ te leh naˬ uˉ te daꞈ ngawˉ ve hk'aw kehˬ le kanˉ te maˇ jaˇ leh bon lawˬ yaˇ maˇ cawˬ te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ yaˇ maˇ cawˬ. Teˇ pehˇ ve zuhꞈ leh te ve bon lawˬ ve, yawˇ k'oˆ chi ha g'aˇ leh a, ngaˬ chi lo le tawˇ le maˇ g'oˇ lawˬ leh, ngaˬ ji ngaˬ pa liˇ awˬ kaˬ la ve, ca kiˇ ve k'oˆ leh hkawˇ maˇ ceh te chehˇ na ka kaˇ e, shaˍ liˇ maˇ tawˇ pehˍ a, ca kiˇ liˇ maˇ ca kiˇ te, hk'e k'oˆ chehˇ leh hk'e te ve le leh a nyi, mvuhˇ naw G'uiˬsha ve hkawˇ hk'e taw k'oˆ chehˇ le leh, ngaˬ teˇ hk'a shuˍ a nyi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ le, hk'a hk'a shuˍ leh, g'aw ve lehˬ, ponˬ laˬ chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ te maˇ g'a le a, k'ai chi hkawˇ awˬ suhˉ chi awˬ hk'aw lo k'ai, teˇ g'aˇ le le hk'e te ve tuˬ haꞈ dawˇ lawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, leh teˇ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ leh, kaꞈ naˉ neh 13 leh 15 leh k'awꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˬ chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ laˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hehnˇ ve bon lawˬ hkawˇ leh, a nyi ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ k'oˆ laˇ sheˍ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˍ dawˇ nawˇ nawˬ leˇ ve le a, yaꞈ nyi taˍ leh k'ai chi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ bon haꞈ taˍ ve piˇ k'oˆ leh, nyi chaweh chehˇ k'o chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, teˇ geh chi beuꞈ leh bon lawˬ shaˍ. Hk'a kaꞈ pehˇ jaˇ sheˍ yaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh yaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ leh nawˬ g'aw yuˬ ha sha shiˍ kehˬ shehˍ k'ai gaˬ sha pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh ha leh kaꞈ, hk'awꞈ suhˉ awˬ nyi ce teˇ nyi awˬ hk'aw lo tuˬ laˇ leh nawˬ a kuˬ piˇ nawˬ a kaꞈ piˇ chiˇ mvuh leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hpaˇ ngaˬ hui g'a yuˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, geh lo bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Nawˬ a chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shaˍ teꞈ sheˍ leh le leh ngaˬ hui a loˍ, ngaˬ hui nyi ma cawˬ tuˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'a shuˍ leh ngaˬ hui a shaˍ teꞈ chehˇ yaˇ g'a shiˍ yaˇ. Pa oˇ g'a ca k'ai leh ba hpehˇ k'ai sheˍ. Taˍ leh yaꞈ nyi k'ai chi g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teˇ g'aˇ le le a, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te laˬ sheˍ a dawˇ nawˇ leh, nawˬ haꞈ a kuˬ piˇ sheˍ nawˬ geh bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, le leh nawˬ zuhˬ sheˍ nawˬ haꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hk'a nyi k'awꞈ maˇ la tuˬ le a, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ kehˬ shehˍ k'ai gaˬ laˇ oˬ. Leh teˇ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'aw hpaˇ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon kuˬ laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui a g'aw yuˬ ha sha shiˍ kehˬ shehˍ k'ai gaˬ sheˍ leh, k'ai tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ chi awˬ hk'aw lo leh nawˬ ca leh mvuhˇ naw ma g'aˇ hpaw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo iˍ daꞈ dawˇ laˇ leh, awˬ bon awˬ shiˍ k'awꞈ naꞈ k'awꞈ htehꞈ sheˍ leh, k'awꞈ tiˉ ngaˬ leh hpanˍ leh, awˬ bon awˬ shiˍ naˆ ve shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh cuˇ g'a pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ leh hk'e te a meh a, teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kuˉ tuˬ cawˬ ve, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ chawˇ saˍ laˍ ca ha le, tawˇ yaw tuˬ cawˬ ve yaw hpehꞈ sheˍ yaˇ leh. A nyi teˇ nyi nyi leh awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ a mehˉ kaꞈ maˇ sheˍ leh ngaˬ bon lawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ caˇ tuˬ te ve awˬ nyi leh bon lawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, hk'e te leh teˇ kaˬ le ciˉ ciˉ ca guiˇ laˬ dawˇ ve k'o, yaˇ gaˬ leh le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ kaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve k'o g'a le. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o awˬ chawˇ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hehˆ miˬ k'ai gaˇ maˇ k'oˆ le, maˇ miˬ k'ai gaˇ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ leh k'awꞈ chi hk'awꞈ le chi hk'awꞈ k'o k'ai tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ cawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ kaˬ le k'ai ve teˇ ceuˬ le le le, G'uiˬsha htaꞈ awˉ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te teh ve yoˬ le. Yawˇ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le yawˇ a loˍ cawˇ k'o, teˇ ceuˬ le te k'ai tuˬ ve. Hk'e yaꞈ nyi hk'awꞈ shiˉ ha shiˉ awˬ hk'aw lo nyi ehˉ tuˬ kaꞈ lo ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, hk'awꞈ shiˉ ha shiˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ henˇ kuiˬ maˇ k'oˆ le, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le haꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, ngaˬ hui geh kaꞈ North Carolina lo kaꞈ ca kiˇ laˇ le. Kiˇ laˇ ve ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ piˇ kuˬ laˇ le, kuˬ laˇ k'o hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ kuˬ a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ngaˬ kaꞈ missionary teˇ hpaˍ Laˇ huˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ mvuhˇmiˬ hehˆ mvuhˇmiˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve aꞈ haꞈ yuˬ chehˇ le. Ngaˬ yehˬ hk'aw chehˇ chi 20 haˉ haˉ, 10 haˉ ve cawˬ le. oˇ hk'e ve kaꞈ hiˉ g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laˬ awˬ to G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, bon g'a lawˬ laˇ le dawˇ nawˇ leh, ngaˬ kaꞈ miˇ shiˍ te ve a nyi hk'aw le chi April ha pa htaˇ ceˇ Htaiˇ miˬ k'ai ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi bon pawehˇ lonˉ te ve chaw maˇ jaˇ le. Ngaˇ hinˉ hkawꞈ hinˉ hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ a k'a Htaiˇ miˬ awˬ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ le. Awˬ ha lonˉ hk'a dehꞈ tuˬ htawꞈ leh ngaˬ ve awˬ ha te taˇ laˬ lonˉ law le. Hk'e te bon g'a maˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ kaꞈ, oˇ kaꞈ maˍ leh teˇ pawˆ co lawˇ kiˍ yaˇ le, Laˇ huˍ sheh lehˉ chehˇ awˬ venˇ jaˇ law naˍ liꞈ sheh mvuhˇ awˬ mvuhˇ kaꞈ taˆ lonˉ k'ai ce. Oˇ kaꞈ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ naꞈ uˉ ca te daꞈ ve le. Yawˇ hui kaꞈ chi hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la g'a k'awꞈ la sheˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ bon yaˇ te gaˇ ve ceˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shiˍ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ chi awˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ ve awˬ ceˬ g'a le haꞈ, a nyi ngawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ neˇ peuˬ le. Hk'e pa taw leh, co ha, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve co ha moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ g'a kehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn ca hto maˍ piˇ ve le. Nehˉ hk'awꞈ k'o hk'e, chi hk'awꞈ k'o Noˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉ kaꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a laˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh, iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ tuˬ maˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ g'a tuˬ tuˬ ngaˬ g'a chaw chehˇ leh, yaꞈ shawˉ kaꞈ bon nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ maˍ keu chehˇ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo viˇ chehˇ shaˍ te leh, hk'e k'o ngaˬ bon maˍ ve htaꞈ na chehˇ ve kaꞈ chaw maˇ jaˇ law. Teˇ kaˬ k'o 500 g'aˇ cawˬ, teˇ kaˬ k'o 300 g'aˇ le, teˇ kaˬ k'o 100 hpaˆ oˇ hk'e ve cawˬ ve. Hk'e k'o oˇ ve bon maˍ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ na leh, teˇ hpaˍ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ a k'oˆ ve le. Ngaˬ k'awꞈ la k'o, iˉ kaˆ tuˬ laˇ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ gaˬ le chi beuꞈ. Hk'e k'o ngaˬ oˇ ngaˬ hui ve awˬ shaˍ ma, saˍ laꞈ ma lonˉ shaˍ meuˇ le cawˬ laˇ cha Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ uiˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ geh kaꞈ iˉ kaˆ g'a tuˬ laˇ chaw maˇ k'oˆ ve, a nyi hk'awꞈ teˇ kaꞈ 150 g'aˇ mehˍ, a kaˆ hkanˍ tuˬ ve, Noˉ kaꞈ lo le. Hk'e chi hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o bon g'a lawˬ laˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ taˍ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ te le le haꞈ yuˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ le. Chaw te daꞈ laˇ ve, hk'e k'o ngaˬ ca ngawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hpawˇ awˬ viˉ awˬ naˉ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ miˇ hpawˇ awˬ viˉ awˬ naˉ cawˬ maˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ naˆ leh maˇ k'oˆ le. Laˇ huˍ shi kaꞈ Laˇ huˍ naˆ kaꞈ hkawꞈ ve mehˍ mehˍ awˬ le. Hk'e k'o nyiˇ chi ceuˬ hkawꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ le. Laˇ huˍ shi Laˇ huˍ naˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ-oˬ pa taw, awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ yoˬ leh, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ piˇ mehˍ. ve awˬ bon jaˇ. Awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ iˉ kaˆ yaˇ naˉ hk'e, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon pa taw, awˬ suhˉ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha oˇ suhˉ suhˉ yaˇ yaˇ, nawˬ laˇ hkawˇ hk'aw shiˉ a ve a ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve g'aꞈ htaˇ, teˇ peuˬ teˇ peuˬ nawˬ gaˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ maˇ lawˬ, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ cawˬ ve, G'uiˬsha oˇ suhˉ yaˇ yaˇ, nawˬ laˇ hkawˇ shiˉ a ve a ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve g'aꞈ htaˇ, teˇ peuˬ teˇ peuˬ nawˬ gaˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ leh k'o, kanˉ te yaˇ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ te k'ai loˬ. G'uiˬsha oˇ suhˉ yaˇ yaˇ, nawˬ laˇ hkawˇ shiˉ a ve a ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve g'aꞈ htaˇ, teˇ peuˬ teˇ peuˬ nawˬ gaˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ